Apa gerangan ini kawan? Aduh, Pak, saya mendapatkan sebuah knowledge baru, Pak, dalam dunia keyboardan. Knowledge, Pak, ini, Pak, oleh Bapak Ripai. Jadi gue dulu juga gue udah sempet kepikiran nih beli keyboard mekanikal buat main game di rumah. Tapi gue nggak tahu jenis-jenisnya. Kalau ini Jenis-jenisnya, terus rasanya dipegang katanya feel-nya beda tuh pas dipencet tik-tik gitu, beda feel-nya. Jadi gue mending nanya dulu sama yang orang paham. ini mekanikal juga emang dihitungnya. Iya, ini mekanikal kayak gini. Ya kan ya? Iya. Kalau yang kayak gini-gini. Kalau kayak gini-gini nih. Itu mah bukan, itu Bedanya apa? semi mekanikal. Semi, yang ini masih semi. Itu Semi mekanikal. Yang kayak gini semi. iya. Ini kan namanya membran. Oh, ini membran nih. Membran. Yang mana membran? Ini membran, Pak. Keyboard gini membran namanya, Pak. Pakai karet. Itu awasin dong tuh Oh, iya. toples. Aduh. Lah, timbang. Nih, ada membran. Enggak, kalau membran tuh apa? Membran pakai karet. Pakai karet tuh namanya membran. Jadi yang Pencetannya kalau yang ini, kalau keyboard laptop membran juga berarti. membran. Karena pakai karet. Sama-sama pakai karet. Pakai karet sih ya. Pakai karet. Kalau ini semi mekanikal. Bila Wah, itu semi merangkir, Pak. Bener kan ya? Semi Iya, merangkir ya? bener. Gue mau asal nyebut aja lagi. Ya. Nah, jadi balik lagi, Pak nih. Oh, jadi yang mau kita bahas sebenarnya tutsnya. Tuts ya, Pak. Tuts aja, Emang Pak. tuts Pak namanya apa ya? Switch, Pak. Switch. Jadi ini tiap ini Pak beda-beda. Kesini Pak. lah. Oh iya, tiap ini beda-beda, Pak. Apanya tuh? Warnanya, ini ada yang kuning. Ininya nih kuning. Terus ada yang hitam. Ini beda-beda, Pak. Apakah warna itu menentukan performa, Pak? Jenis maksudnya? Iya. Iya. Makin kuning makin bagus. Enggak lah. Bagus itu tergantung selera aja. Bagus tergantung selera gimana sih lo? Enggak ada Nih yang bagus. si Ibor butuh knowledge baru tentang Knowledge gua. keyboardan. keyboardan. Coba dong. Jadi ini selain warnanya beda, dipencet juga beda Pak Philip, Pak. Coba Nih jadi gimana sih ya? Nih kalau di ini nih lebih berat nih. yang mana? Nih yang ini lebih berat. Lebih yang hitam keras maksudnya. Ya lebih kayak dipencet tuh ngelawan, Mbak. Wah, mantap. Gitu. Ya, awas lo. Iya, kalau ini enggak nih, di. Yang penting lebih soft Iya, ya. touch gimana soft Jinak, ya? jinak. Jinak merpati deh. Anu itu. Ini cuma ada 2 Pak, ya nih yang switch Gateron, Pak. Ini namanya switch Gateron, Pak. Dikasih itu? tau sama Bapak Ripai. Apa, Pak? Mereknya kan. Mereknya Oh, Gateron. mereknya Gateron. Ini kata Bapak Ripai satunya goceng. Yang hitam goceng. Hitam kuning sama, Bang? Sama. Sama goceng. Goceng, Pak. Satu gini goceng, Pak. Hitam kuning goceng yang ini ceban. Yang ini switch boba. Yang bobeng hitam kali. Ini yang boba. Boba itu. Ini Oh, boba. boba. Switch boba ini harganya hampir 10.000. Oh, gini dong. Biar kayak Tan Boy Kun. Ini. Waduh, iya bener coba. Ini nih. Ini yang ada empuk. Ini tactile. Oh, beda Pak, bener Pak. Kalau ini tuh dipencet kayak switch kayak switch ini Pak. Jadi kayak nggak ada nahan gitu. Nah, tuh. Kayak gini kayak kagak nahan gitu. Dipencet gini. Kalau ini kayak ada yang pas dipencet tuh kayak ada yang gitu Pak. Ada yang nahan Ada jadi. yang naikin lagi gitu ya. Ada yang naikin lagi jadi. Tuh, pas di tuh ini mana sih? Oh, ini nih. Oh, kalau satu lagi? Nah, satu lagi. Coba, Beda. tadi belum yang putih. Yang putih nih. Lebih klik gitu. Kliki Pak. ya. Kliki. Kalau yang ini emang dalamnya nggak gini, Pak? Dalamnya yang mana? Ini dalamnya yang semi. Semi bukan. Kalau semi ininya dicopot nggak ada gituan ya? Enggak. Nggak ada. Dia kayak Oh. gua nggak tahu sih kalau kayak gitu cara kerja kayak gimana. Cara kerjanya kayak ego Pak. Cara kerjanya dia disiplin. Disiplin. Tapi bener Pak nih, kalau lu pegang nih beda nih Pak nih. Kalau lu gini tuh kayak Coba dong, gua dong. coba. Yang kiri megang yang itu terus mana nih? Nah. Oh, Terus iya. lu pegang ini nih. Ini kan sama-sama kuning nih. Ini Gateron nih boba. Nah, Iya. ini. Ada beda. Iya makanya. Ini harganya 10.000. Ini 10.000 ini goceng. Ini goceng. Yang hitam goceng. Yang hitam goceng. Kenapa Pak lu coba-coba begini, Pak? Akhirnya lu pakai mana itu yang sekarang tuh? Campuran. Oh, campuran. ASWD-nya dia pakai yang kliki Pak, sisanya Iya. enggak. Iya. Enggak, yang itu enggak gua pakai lagi tuh yang boba. Yang Pantes boba nggak lu dijual. pakai lagi. Nah ini dijual nih. Kalau ada mau beli nih, dijual nih. Berapaan Pak lu jual lagi, Pak? Komennya di bawah nih kalau mau beli.
Ya. Niat jual lah. Oh, nggak ada jual. Oh nggak dijual, nggak jadi guys. Nggak dijual. Ih guys, asik banget gue. Guys, gay sekali. Tapi mari kita hitung Pak, ini satu begini. Lalu kita butuh tahu dulu sebenarnya Apa? orang macam apa yang beli sampai klik-klikian kayak ginian. Oh, iya. Dari dulu gue punya keyboard, ya Biasa udah aja. nemplok aja di laptop. Iya. Nemplok aja atau kita USB-an pakai membran. Membran ini ya. Membran. Ini aja gue baru tahu nih, baru pakai nih hari ini nih. Semi ternyata kata si Semi si Murangki. Waduh, Pegasus apa tuh? Pegasus Fantasi. Nggak tahu gua. Sensei ya. Oh, Sensei ya. Ding, gitu dong. Dia pakai yang kayak gitu tuh. Kan udah dibahas ya. Itu tayangnya setelah yang ini. Apa? Oh, belum tayang. Belum tayang. Oke. Belum tayang baru temenan. Sayang, Pak. Tayang. Tayang. Segitu sih. Kayak Apa nih? Oke, mari kita hitung berapa total yang dikeluarkan oleh Bapak Ripai. hanya untuk Hanya untuk switch ini saja. Ini yang pertama nih Gateron. Gateron. Yang satunya tuh 5.000. Gateron biar lancar. Gateron. Apa tuh? Gazero. Oh, Gaze. Ya Allah, pas saya nggak nonton ini iklan. Mohon maaf ya, saya iklan seksi. Ada yang kesel. Kita lagi dilempar mouse kita nih. Biarin. Nah kita hitung dulu. Yang hitung dulu mana nih, yang 9.000 apa yang 5.000 dulu? Goceng lah lu. Ya, goceng, Dulu boleh. gampang hitungnya. Boleh, Lu boleh. 9.000. Ini Cobaan. 9.800, hampir seban. Ini goceng pas, Pai. Ini gue coba 4.000-an sih. 4.000-an. Ribuan. Sekali beli langsung segembolan begini. Segembolan begini. Enggak Nih, atu-atu. misal lu beli 100 nih, 100 biji. Kalau lu beli 100 biji nih ya? Ya kan ya? 100 kali ongkir. Kayak satu. Oh enggak 100 biji. Ada mati satu gimana bang? Ya udah ganti aja satu. Oh gitu. Nih Pak ya, kita hitung Pak ya. Potong Pak nih. Ini yang 5.000-an. Ya hampir 4.000, hampir 5.000 lah. 5.000-an. Nah, nih. Digoreng dadakan enggak? Ini ada satu ya. Sebentar. Dia juga Dia main ini paham Bang. nih soal ini nih. Pak Mechanical Mahmudin pakainya keyboard. apa ini? Apanya? Pencet-pencetannya. Daki 1 to SF. Gila dakian. Daki dia. Pak dakian tuh. Gila pakai daki dia. Daki 1 to SS itu apa kemampuannya? Apa kelebihannya? Bisa mengeluarkan. Ya lebih komplek aja sih Pak Rama. Lebih kompak aja. Kan kalau ini kan TKL ya. Oh, ini TKL bukan TKL Pak, kalau ini TNS. THL. Pak. Oh, apa kenapa? Wak lagi. Ini ada ininya. Terus Apa tuh enggak ada ini atau apa tuh? Ini nih F1 nih. Oh, fungsinya enggak. Oh iya. cuma segini doang kayak yang saya pakai itu. Apa cuma segini doang apanya? Ini. Oh, lu mah enggak ada ininya ya? Enggak ada ininya ya? Enggak ada angka-angka ini ya? Buat ngitung kalkulator. Oh, apa tuh SS1? Daki Daki SS1. 1. Daki 1. Daki 1 to SF. Yang ini Daki 1, yang ini Dakian. Eh, Kok mereka kesana ya? deh. Udah. Saya hitung nih Pak ya. Ini lagi tangannya ngalangin aja Mahmudin. Oh nih, orang ini. Satu, ini Gateron ya. Ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, Coba ini Pak. 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 Pak. 36 dikali 36 dikali 5.000 lah. Ada pendapat nyarinya? 150 lebih 180.000. 180.000 Pak. Iya. Hanya dengan begini saja 180.000. Gatelan alias Beli sekarang juga. Senin harga naik. 180.000. Jadi Silent cuman Bapak Ripai sudah mengeluarkan uang 180.000 hanya untuk ini. udah langka itu. Apa value dari apa Pak? Enggak hanya untuk sih. Nggak hanya untuk sih bener sih. Berguna buat Tapi, dia. Ya ini balik lagi ke masalah selera Pak. Heeh. Iya. Bagi menurut Pak Ripai ini sangat kurang Pak. Iya, kurs dia. Kurs, jadi dia Apalagi mencoba tadi untuk Mahmudin pakai yang Daki Dakwan. Itu One. lebih mahal, Mat. Malah itu Pak. Oh, mahal. Enggak, Dakwan itu tombolnya apa? keyboardnya Pak. Oh, keyboardnya. Udah jadi begini maksudnya Dakwan. Oh. Jadi orang harus sampai pakai mechanical tuh biar apa? Mat. Kenapa orang harus pakai mechanical? Biar apa, Mat?
kan kita kerja tiap hari di depan pakainya keyboard ya. Ah. Ya buat feel-nya aja gitu, ngerasain. Oh. Soalnya feel ini sama Ini tuh apa? mechanical itu, Ini. iya kayak membran gitu. Ini membran. Membran mana? Ini membran. Ini membran Ini membran, ini semi kata Ripai. itu feel-nya beda Parama. Feel beda. Nah, Mantepan dipencetnya mantep gitu ya? iya, di custom juga bisa kayak gitu. Terus apa layoutnya kan juga macam-macam, jadi bisa milih gitu lah. Kayak layout Ripai ya? di split kayak gitu. Mechanical keyboard kayak gitu Parama. Oh. Layoutnya ya bisa milih sendiri gitu. Ya. Jadi gimana Bang? Yang mana Mari, mau? mari kita hitung lagi. Ini switch yellow dari Boba. Sini loh, kan Oh iya, kamera sini. oh iya. Ini Nah, switch. itu switch boba dari Gazeo. Oh iya salah ya. Switch Boba Boba dari Gateron. Gaze. Oh iya. Gateron. Gazeo. Gaze, Pak. Gazelion. Geze. Nih. Ini harganya 9.000 nih. Gokil sih. Ini 9.000 nih mana nih? Ya elah, ini 9.000 nih. Gokil. Tiap beli begini sekali beli berapa ya? 10? Nah, nanya mulu lu dari tadi kan. Berapa ya? 60 lah, cuman 58 gue beli. Koks 58, Pak. Iya, maksudnya kan ini kan keyboard kan beda-beda nih jumlah Ya. ininya nih. Tapi kan kita dilihat dari situ kayaknya dikit, Pak. Iya, Pencetannya kan dia. ternyata Efisien juga dia. efisiennya dah. Silakan. Ini kita hitung ya. Iya. Ini satunya 9.800-an. 9.800. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 Ini dihitung karena mau dijual. 17 18 Bukan nggak ada tujuannya. 20 21 22 Si Bor mau beli 23 nih. 24 25 26 Dipercepat dong. 27 28 29, 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 58. Taruhan nggak nih? Empat. Taruhan nih. 4. 4 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 Pas berarti emang ini bekas asli copotan yang mana apa ya? Yang lili ya? Oh, 58 kali 9.800, Pak. Kali 10.000 aja udah 580.000, Pak. 568.400 ya. Dia dijual berapa ya? Gue belum ada kepikiran mau jual. Ah, belum ada pikiran ya Ripai. Pikirannya. Jadi, Bapak-bapak. Aja kalau satu datang. Baru datang, sekarang baru datang. Baru datang dari rapat. Saya rapat udah 2,43 Pak malam. Lumayan hebat Ustaz. Emang Kita dapat Pak. penghargaan. Wajar tanpa WTF ntar dapat. Jadi, switch apakah ini dan switch ini hanya untuk orang-orang yang bisa mengerti selera. Mahal itu relatif selera. selama duitnya Punya ada. uang. Iya. Punya uang. Customisasi. Ini di jumlah keluhan. Kita kesini lagi Mut. Masih gua lagi jumlah keluhan Mut. Mengadu di laksa. Gimana Mut? Apanya Bro? Pengaduan beli. Oh lu pakai Mac tuh? Iya, Kompatibel aja. kompatibel. Apa ada yang khusus? Buat Mac juga ada mechanical keyboard. Kalau buat Mac ada sih, tapi bukan mechanical. Oh, bukan mechanical. Bukan kayaknya. Bukan semi juga. Kurang tahu juga saya Parama. Semi. Tapi bisa-bisa aja. Yang mechanical ke Mac. Oh. Jadi Pak, lu mau Ah. mechanical nggak, Pak? Ya, ini kan gue lagi nyobain dulu nih. Semi. Satu hari ini gue cobain mechanical yang ini. Oh, kalau ini kalau dicopot, yang kayak gini dicopot, copot setombol-tombol ya? Gak tahu, gue nggak ngerti kali. Apa kita congkel ini Michigan nih atau nih? Gue sih gede pernah nyongkel kayak gituan. Aduh, punya orang sih. Kalau nggak punya orang, gue congkel nih. Terus Pak, Itu siapa emang? Gani. Gani. Ya lo punya Gani doang Pak. ini baru switch ya, belum keycaps-nya. Keycaps. Dia ada Keycaps-nya, Pak. Dia punya keycaps-nya, Pak. Keycaps-nya satunya berapa, Bang? Kalau keycap, Bang? Keycaps itu apa ya? Kasih tahu dong, keycaps itu apanya? Ini nih pencetan apa sih nih? Iya, harus dikasih tahu. Pala dari namanya keycaps. Key, Key kunci, caps Cap, topi. Jangan risik, waktu lagi sibuk. Dia udah kesel dari tadi Bos Fat. Sama nggak tahu ya, tak gue ikut dia tak baru sibuk.
Gitu. Ya udah nih, tutup lah, tutup. Udah kita tutup ya. Nih infonya sangat berguna banget nih. Kalau yang mau beli bisa nih dibeli nih. Ini buat yang demen clicky, yang ini ya linear kalau kata Bang Pai. Atau linearnya apa ya? Ya, linear. Itulah pokoknya. Ya jadi itu tutup dulu dong. Jadi itu sedikit Tentang knowledge baru gua ya. Tentang apa tuh tadi namanya? persuitan duniawi. Ya, switch yang bisa untuk dipakai untuk kita bikin keyboard yang custom. Keyboard mechanical custom, Pak. Mengkonsumisasi Ya. mechanical keyboard. Untuk mengikuti selera kita, Pak. Ya. Goxi 5. Go. Untuk Dan tadi sekarang udah kita bahas beberapa macam keyboard ya, dari yang membran kayak gini dipakai di laptop. ya, sama semi mechanical dan yang terakhir mechanical. Dan yang tadi ini yang sudah berbentuk split. Nah, Ini udah pro banget yang ini nih. Nggak sembarang orang bisa megang nih. Kalau nggak Jadi- kuat megangnya surupan. jadi Bang Pai bisa ngoding dalam kondisi tangan di atas. Di atas. Tangan di atas dia masih bisa ngoding deh. Asal kabelnya nyampe. Asal kabelnya nyampe, betul. Sekian saja ya. Cukup sekian saja. Ya. Mohon maaf kalau ada kata-kata yang salah, Menyinggung terutama ya. ke Bang Ucup nih. Mohon maaf Bang Ucup telah Apa ya? Bang Ucup. Kita ganggu nih. Mohon maaf Bang Mohon maaf nih, Bang Gitu, Bang Ucup. Mohon maaf. Jadi wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengarlah. Dengerin. Oh. Sinematik dikit. Ting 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 ting. Ding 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 ding.